znam. Šta te može? Ups, kakav je ovo cvijet? To ti je okrugao cvijet. Ej, a što ti skakućeš? To je plesava. Jesi ti mali zeko? Djeco, našao sam malog skakutavog zečića. A kako si ti lijepi, zeko. Čekaj, a gdje je Čupko? Baš dobro da si došao. Znaš li ti čije je ovo jaje? Wow! Ne šali se, Čupko, znaš li? Ko me tražio? O, gospođo Crvenka, dobar vam dan. Koko dan. Prepoznajete li možda ovo jaje? A ne, to nije. Spremni da ponese